Malawian Camera. Abone kalino akuti ku DPP kubuka mpungwe pompano nde anyway siri kuzozoti zantsogolo zitizorana kumabe guys, just listen to him. Bond Kalindo walero pa 14th of March 2025 the DC koma lero nde ndazuka mwachilungamo kwambiri ndipo ndikudziwa kuti kung'alula kwa lero wina akwiya nako chifukwa ndi chilungamo chokha ngati pali chinthu chimene ine chizandiphe kuno ku Malawi dziko lomvesa chisoni ilili ndiye kunena chilungamo chimakhala chilungamo kaya wina akwiye asakwiye koma ndi chilungamo. Dziko ili lokomera anthu olemera ndipo dziko ili silinayenere likhale la anthu osauka chifukwa anthu osauka ndiye adani a dziko ili la Malawi. Andi ngati kuli dziko kapena ngati ukanakhala kuti Mulungu ali ndi plani yomaotcha maiko monga mmene azachitire pa tsiku lomaliza, ya Malawi muyiwale kuti dziko ili silingakapulumuke, ndi dziko limene lizapite ku Jahena. Kulakwa kwa ife anthu osauka ndi chifukwa chokuti tinabadwa anthu osauka mu dziko limene ndi lokomera anthu olemera. Mukayang'ana judicial system yathu pena ndimakhala ndikumangogwesera misonzi mkati mwa mtima mwanga kumaona anthu amene ndi osalakwa akuzunzika akuvunda kundende dziko lokomera anthu olemera amene amati akangolakwa olowata wachaja milandu yawo amanena kuti tikuyika pa pending komatu amuchaja kaletu. Amene amati akapita kundendeko amakatenga ngakhale bero ndikumakhala m'makomo mwawo. Pena ndimati ndikakhala ndikumanena kuti kodi anthu osauka adalakwa chani. Pali ena ali kundendeko koma ndi osalakwa sanalakwe china chilichonse koma chifukwa chokuti ndi anthu osauka alibe mawu lero akuvundira kumeneko. Pena ndimati ndikakhala ndikumamva za Pika Manondo McDonald kumwembe amene analakwa nthawi iyo limodzi ndi Malemu Kasambala mzimu wake uuse mumtendere. Malemu iyo anakwanisa ndikutenga bero yache ndikumakhala ku nyumba koma awawa amene anangonena kuti anapanga nawo conspire awa tikunena pano adakavunda mundende. Ndiye ndimati ndikakhala kuti amwena ine ndinosaphunzira koma mmene ndikuonera mulandu umenenso mnye wake amene analakwiridwayo nayenso ndiolakwa akungoyenda muzikoli angogona ati muchitipimu koma aboma apolisi akuziwa kunena kuti munthu ujatu amene analakwa alimo muno amenenso milandu yache ikukhuza achina Pika Manondo McDonald kumwembe amene ndithu pakana lero mukhoti sakuonamo chikhalire nicho amene anaputa milanduyo anakwanisa kutenga mabero ndikukhala kunja koma iwo obe akuvunda. Kodi tikayang'ana mu judicial system yathu kapena m'maprison mwathu muli a Pika Manondo angati, muli a McDonald kumwembe angati, muli anthu osauka anthu amene sanalakwe koma tchimo lawo ndi kusauka. Dziko lokomera anthu olemera, anthu osauka ndi agalu. Dziko ili ndi lokomera anthu olemera amene ali ana makhucha amene amagonera ndalama kusamira koma ukakhala iweyo osauka ungoziwa kuti kwako ndi kundende. Pena pache ino akuluakulu amene muli kumwambako bwezi pano mukumaganiza kuti kodi Amalawi akuvutika motani kupatula situation imene tinayo pano imene waibweresa chakwerayi imene sinachitikeponso m'Malawi munomo. Ndipo tithokoze kwambiri Mulungu kunena kuti mphepo iyi ya Jude imabwera iyi na mondwe iyi Mulungu mukuyenera mudyere nyama chifukwa imene iso inali tchimo lina lalikulu limene anthu osauka akanaona mazangazi faja anthu olemera tusamapita ndi madzi amapita ndi madzi ndi anthu osauka. Ndipo inu Mulungu kumene muliko
mulungu mulandire ulemu poyibweza mphepo ija ndikuyibwezera ku Madagascar kutera kwe mphepo imene jayo ikanabwera mulungu ikanabwera anthu olemera akanalemeranso taimusi chifukwa ini nthawi imene akanaba iwo kuba makobiri ya anthu osauka okuti akawathandize ku nsanje. Kodi ngati akuba ndalama za madrayiva ameki amene pakana panopa chiyambire kugwira ntchito sakulandira china chilichonse. Kodi tungati kuli munthu amene akuzunzika kuno ku Malawi ndi driver tu even mpite mmakaa hayamu driver ndi chisiru, driver ndi galu, driver ni munthu wopanda ntchito. A driver samaonedwa ngati kanthu koma maiko ambiri wakumuona driver amene alili ndalama olemera ziko lomvesa chisoni. Pena pache kuiyang'ana ministry of labor kuti tapitani kapena muende mmakaa hayamu mukaone mukumane ni madriver muone mmene akuzunzikira. Tapitani muje ni makampani amatraki mukaone mmene madriver amatraki akuzunzikira kukatenga zinthu risking their lives kupita kunja koma ndalama imene akulandira yochepa kwambiri. Kumanena kuti kodi ziko ili chilungamo chache chenichene ndi chani? Ziko lokomera anthu olemera. Olo tikapita kundale konku kundale kuti ziko ilili ndilokomera anthu amene ali ndi makobiri andale amene ali osauka sunga kapange nawo chisankho ndikuwina. Ngati iwe ukulifunira ziko lako zabwino uzingopita uzikapemphera mwina uzamutembenuza Judi na mundu azatembenuka firu pemphero lako. Koma kuti ukawine zisankho uli osauka imene yoyo uyiwale. Olo muone mafizi amene akuperekedwa ku Mexico kuti ati munthu ayime nawo ni mafizi opsa okauko. Kumanena kuti kodi amene wawa akuyika mafizi wakuti ati akaimeyo ndi amawo kapena anthu amene so ali osauka. Ziko lokomera anthu olemera. Olo andale watapanga chinthu cholakwa motani ndithu palibe chimene chingachitike chifukwa zimakhala kuti ndalama zawo zikuwalamulira. Ndalama zawo ndi zimene zili pasogolo. Ku judicial system ku mukanaunikako kuli milandu ina yakutha 10 years ina 20 years koma khomo la khoti sinaone. Koma khoti omvesa chisoni olo kulowamo mu khoti mukuiona khoti yokuti abale khoti ndi imene anthu ajana pangiramo milandu ya zisankho ija. Tinkaona ngati makhoti wapena pache mmene muti mulowenu mboma ndiye kuti muagulira microphone ndipo zinthu zimasintha kwa basi. Ndi awa basi angonyada atafuna azimanga anthu. Ndipo ine mati ndikakhala ndikumamuona Chakwera ali apo akudya na matemba ali apo atakhala pansi akupempha udindo ndikumangoimba manja phu kuti koma ziko limasintha bwanji. Anthu amene anayenera kuchitidwa onadi m'Malawi munomo analimo Achilima, Amasangwi, Amakondi, Amayi Patricia Kaliata wamukufuna muziya amangamangawa. Nzimayi amene uja amazuka folo kukundu kutereka sima mmene izitiyo 5 wajakale nthawi mweyo wakunyamuka kumakhala ni misonkhano 10 pasiku. Lero ndi uyu mukufuna ati muzimmangayi. Koma abale zinthu zimasintha ndani. Iniyo zoona kupanda Mayi Kaliati kupanda Chilima tingotiso munali ndani inuyo kuti muzinyada lero muzitulusa ma warrant of arrest tifuna timange Patricia Kaliati tifuna timange uje atupere tifuna timange Arthur Peter Mutharika khani yake itiyo tifuna timange Kabambe khani yake itiyo. Inu zisiru kwambiri munali ndani inuyo ndipo pakali panopa the writing is on the wall. Mukanazi chitatu cheki noka muzichite stock taking muone mmene ziko la kuira ndipaja mwachoka inu munzuzuzulo opanda sairini kumazifuza kuti abale lero govo iyatali wanyamuka opanda sairini kapena akukhuza beo amalitiri popeza kumene kuanaka ya lankhata umalitiri alinyodo wawele chiseko chikapala kapena zimbi
Malawi muno muli madera awiri amene umaona political temperature kuti zili bwino kapena sizili bwino. Na ngati ukufuna kuti ukhale president wa dziko la Malawi, tapita koyambirira pa Ndilande ukaone ukapangise konsonkhano ngati siuchokako ni miyala kumeneko ndiye kuti uwina uziwe kuti ine zanga zili bwino. Ndilandetu uyachiwiri ndi Nzuzu. Anthu akumpoto amatengedwa ngati anthu opepera, andi ngati kuli ziko limene silisamalira mtundu wa anthu ndiye ndi ziko la Malawi silisamalira anthu akumpoto. Amatenga anthu akumpoto ngati agalu, amatenga anthu akumpoto ngati anthu osafunikira. Koma ndafuna ndikuwuzeni kuti mpoto ija ndi yoopsa. Mpoto ikapanga chache yapanga, ndipo political temperature kuti uziwe kuti president yo akuwina ndi kumpoto. Koma mpoto imati ikanyunumuka siwagawa maswiti tu. Nduja umafuna kuti ubwereke ndege ainyache kuikaniza ziko tu ndi ziko lopanda ndege. Koma ndikumanyada nditu taxpayers mani kumangoona ngandalama. Lero anzano mutakocha na ndi anzano hati kupita pa Nzuzu ndikumaka matamata airport hati iseguliridwe. Ukana isegula ndi pagali mototu. Faje maiko anzano amasegula airport ndi ndege. Ndiponso ma president yaje mapilot tu president yokumaendesa eka ndege ziko lomvesa chisoni. Imene ya ni mpoto. Ndipo mpoto simaona kuti uyuyu ndiomvesa chisoni. Timvere chisoni awina ma primaries timuwinise ata amalankhula ata amakhala mulilongwemo. Ayi Akezu munapita kwanu kuti mukayimirire pa primaries IMCP. Koma ma primary amwene anakonza amwene primary anakonza amwene munthu umakonza kupisa muthumba utavala zonse za ukezo. Asogo mazuka wachi. Koma ngati kuli chipani chimene anthu ati apane ndi cha MCP awene anthu akumachita kusankhiridwiratu chire. Akulu akumene kwa ku MCP ko akumachita kuwasankhiratu anthu owina awene. Kulibe zokuti ati nenachoka ku DPP ndendalowa ene kwanimvera chisoni onse amene anachoka ku DPP kukalowa ku MCP amwene anyanayo agwanayo mabibi pano akwereratu ndeketi. Area ndiopya. Awene ati kunakuti akatisankha ma 99 ineyo ndikulankhula kwambiri zonyoza DPP. Awene chakale naye anang'ambika nayo amwene. Kalista nayo zanagwa amwene. Our latest casualty ndi Jensonda amene ndi achimwene akaine. Ndi anthu amafunsa kuti akodi masazonda chamacheza kwa kuti ndiyazanga ndiyasogo amene abaje tapempera limodzi kuchimba chinjiri uko komere ndilibe ndizokuti uyu ndizangano ine ndimangong'amba basi. Awene ka 8 awene. Koma ndalama tu munazitengatu asogweti. Munaandira ndalama zambiri asogweti ka 28 million kuchokera ku Chipani. Komanso president chakwera ndikukupasani kena ndi kena amwene ma t-shirt chali mipunga. Mapoli kalino uzapedwa straight. Izizi zititengere phunziro kunena kuti osamaseweresa anthu ovota. Anthu ovota alibe chisoni amaona zochitika. Ena ndi awa Chakwera awa sakuziwa kunena kuti kodi ziko lira anthu akwiya bwanji. Izi zakuchitikira ni ku Nzuzu kunyamuka opanda saireni ulendo kuti muzikathamangira mwambo wa Kudiyangi. Izi kupaseni phunziro lalikulu. Anthu awa akukuna mizani azinzano amene akuzungulirani akukuna mizani kumaona ngati ziko lili bwino. Ziko silili bwino anthu ndiokwiya mukanakhala ena ndimakuwuza lino azibale aka Chakwera
tamuuzeni chimwene wanu asiye izi azayaluka chifukwa mukunamizana kwambiri kuti muzabera zisankho. Amalawi tisazalola za uchisiru tazipanganizani ku area 10 koma anthu akuziwa malo anu kumene kuli Katale center kwanu. Zonse zimene mukupanga ndi ma service providers amene akupangisa kuti ma network azivutawa anthu anayitulukira kale. Olo mutamanga anthu kuphatikizapo ineyo siningadandaule kuti ndikuopseza ati chitetezo cha ziko zopusa basi. Ngakhale ulo kuame Kongo anthu anadulidwa chaka chatha cha ma 45,000 yawo kuti atagulirwe ma tracksuit yokulibe pakana lero. Kodi to anthu tikusewera Malawi munotu kuadula anthu salary yawo malo mokuti aboma iniyonda amene mungatenge ndalama ndikumakagulira ma tracksuit kuagulira ame koma ayi nditu kuadula nditu anthu ndalama zawo ndalama yawo yonyenyeka yomwe kuadula anthu nditu ma 45,000 ame etu amenewo simawo pafuti inuyo zona amene amazuzikira wame mukamudule 45,000 imeneyo ni ndalama tu yayikulu kwa iyeyo pakana lero ma tracksuit kulibe. Apolisi ndi awa ndikuzizira koma ndiye muzionatu nyengo imeneyi ana ndi aja mukumagonesa be kuma toilet kuakhomera za matabwa kuzunzika ziko la Malawi, ziko la asogolera amene alibe masomphenya, ziko la asogolera amene kwawo basi ndikuba basi amangoba ndalama. Ndi awa mukuwazuza anthu ngakhale olandira chimanga pa bingu kumalo wesandale aku 23 ati chifukwa chokuti ati shadow akumene koko ananyamula anthu pa galimoto yache ndiye basi kuyimisa programu yolandirisa chimanga. Ndizomvesa chisoni kuti you want to turn Malawians into beggars, akhale akapolo a Malawi. Ndikutha kuona chimpwirikiti muchipani china chachikulu chaku Southern Region posachedwa pompana kuyamba mpungwe umene aphungu ache atatu apite ku khoti ndikumakachita challenge kunena kuti sitikufuna kuti Peter Mutharika aime. Chipani chachikulu cha DPP kuyamba mpungwe posachedwa apa samalirani mwayang'ane aphungu anu atatu a nyumba ya malamulo ndipo mawa lino akukumana kuja kumachedwa ku Blantyre Saturday akufuna asainire ndalama zawo ma billions atafuna abwereseso mpungwe kati umachitika nthawi ya anankhumwa uja aphungu atatu a DPP akulandira chikwama chawo ma billions posachedwa pompano mpungwe umene uyamba mwina kapena akalandira audio imeneyi ndiye kuti apanga manyazi koma akuluakulu a MCP akunyamuka lero kuchokera ku Lilongwe kupita ku Blantyre kumene akakumane nawo kuti asainire ma billions yawo. Malawi ziko lomvesa chisoni. Boni Kalindo the DC mwana uopya kwambiri the most dead and dangerous child from Jeza Village TM Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa. Malawi. Camera.